Tapungka ma masuk, marende ma hita. Sangap di Jahowa na sun timbul i, bagak ni holongna ndang tarasam i, dilehon Anakna na sasada i, manobus hita jolma pardosa i. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapoton Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Tung so hasuhatan do basana i, marhite Anakna nilehonna i, muda na durus do di hau silang i, rara pe dosanta ias dibaen i. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapoton Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Bagas situtu mambaen ni Debata, tung so hasuhatan holong ni roham, tu jolma pardosa asi do roham, diungkap Ho dalan laho tu banuam. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapoton Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mulak ma sogot halak angka na pinalua ni Jahowa, jala maria ia ro tu Sion. Jala halalas ni roha saleleng ni lelengna di atas ulu nasida, dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai maporus ma anggo arsak dohot hoihoi ni roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni Jesus Kristus Tuhannami, na tubu di huta Betlehem, sai pinuji ma goarmu na badia i, ala naung ditingkir Ho hami bangsom, ditogutogu Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadomu Ho do hami na holan hian sian Ho, gabe saor muse dohot Ho. Gok halalas ni roha do hami ala ni i. Sai jalo ma hamauliateonnami ni rohanami, naung tinopotmu marhitehite Anakmi. Amen. Ro ma Ho tu ahu, o Jesus Tuhanki, sian banuangki jala tu rohangki. Ro ma Ho tu ahu, o Tuhan Sipalua i. Dame binoanmu ndang na tarasami, o Tuhanki. Asi ma roham di ahu, o Tuhanki, sai jalo ma tangiang nang endengki, songon si Maria ina na martua i. Baen nang ahu martua ala haroromi, o Tuhanki. Tangihon hamu ma patik ni Debata. Na parjolo, Ahu do Jahowa Debatam ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Paduahon, ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Paopathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmuna, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i, ndang jadi ho mangula anggo di na sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dung i maradian do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Palimahon, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Paonomhon, unang ho mamunu. Papituhon, unang ho mangalangkup. Paualuhon, unang ho manangko. Pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu, maralohon dongan jolma. Pasampuluhon, ndang jadi haleangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haleangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na baoa, manang naposo na boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tandai ma ahu, sungkapi ma dohot rohangku. Uji ma Tatopoti ma dosanta. Ale Amanami na di banua ginjang, parasi roha mida halak na dangol, na ro do hami pardosa tu jolom, manopoti dosanami na godang i. Na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala jotjot hubahen hami sogo ni roham. Tama situtu do hona uhum hami ala ni i. Tung lambas ni roham sambing do umbahen so mago hami. On pe, asi ma roham di hami, sai unang uhumi hami, sai sesa ma dosanami sudena. Ala naung use mudar ni Anak haholonganmi di dolok Golgata. Amen. Bagabaga taringot tu hansa ni dosa. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi roha jala partalup ni roha jala na basar do Ho, sai marpangulahi ma roham mida hami. Dibahen i, sai sesa ma sude dosanami, ndang adong hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i, pasonang jala ampuli ma hami angka hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Mauliate ma di Ho, o Debata, ala basam sibahen dalan i marhite Anakmi tu banuam. Anggiat ma holong rohangku sai tongtong burju tu Ho, sai dongananmu ahu manang tu dia laho sonang tutu. Hata ni Debata na gabe turpuk patujolo ni jamita, na gabe epistel di hita, dienet sian Psalmen 77, mamungka sian ayat 12 sahat tu ayat 16. Mazmur 77, mulai ayat 12 hingga ayat 16. Hujaha ma di hita. Sai pujionku do angka pambahenan ni Jahowa, ai sai ingotonku do halongangan angka na binahen ni sian na robi. Jala sai marhusori do ahu taringot tu angka pambahenanmu sudena, jala sai hutangkasi do angka jadijadianmu. Ale Debata, habadiaon do parhitean ni dalanmu. Dung Debata dia ma marhatimbulon songon Ho? Ale Debata, Ho do Debata sipatupa halongangan, dipabotohon Ho do gogom tu angka bangso. Nunga dipalua Ho bangsomi marhitehite tanganmu, angka anak ni si Jakob dohot si Josep. I ma ujungna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Asi ni roham hupuji, ala Ho manobus ahu, dipaias Ho rohangku, gabe soranganmu ahu, ingananmu rohanami, Tondimi manggohi i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumuaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tano on, manguhumi halak mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Horas. Selamat Natal ma di hita sasude. Hujahahon ma manang piga-piga sian tingting na masa na tarsurat di tingting, jala boi tajaha marhite QR code na adong di bangku parsiudulanta. Na parjolo na marminggu i ma Minggu dung ari Natal, topik mingguta mandok mauliate siala asi ni roha ni Debata. Nomor 5, persembahan, Minggu 25 Desember 2024. Pada hari ini, Minggu 29 Desember 2024, pada ibadah ini, 10 WIB, kita menyerahkan dua amplop persembahan ke depan altar, satu amplop untuk huria, pembangunan, dan kantor pusat, dan satu amplop khusus untuk mendukung dana Natal 2024 dan tahun baru 2025. Nomor 6, Jemaat Mandah. Mulai hari ini, Minggu 29 Desember 2024, telah diterima menjadi Jemaat Mandah, Jemaat Titipan, yaitu keluarga Hendro Nathanael Manurung, Inang Rotua boru Panjaitan bersama tiga orang anak, Serena Manurung, Hanela Manurung, dan Elnatan Manurung. Alamat di Parahyangan Residen Ciumbuleuit, masuk sektor Cipaganti, datang dari HKBP Firdaus Resort Sei Rampah. Nomor 7, open recruitment untuk Pesparawi ke-14 di Papua Barat tahun 2025. Pada hari Sabtu, 4 Januari 2025, pukul 12 WIB sampai selesai, di tempat di GSG GKI Arcamanik, Jemaat HKBP Bandung Reformanda diundang untuk mengikuti audisi paduan suara pria untuk menjadi peserta kontingen Jawa Barat pada Pesparawi ke-14 di Papua Barat tahun 2025. Syarat untuk audisi akan dilaksanakan oleh Lembaga Pengembangan Pesparawi Daerah Provinsi Jawa Barat bersama Abirama Male Vocal Ensemble. Syarat mengikuti audisi adalah pria berusia 24 tahun per Agustus 2024, berdomisili di Bandung, berkomitmen dan bertanggung jawab dalam melaksanakan latihan, dan tercantum link untuk registrasi dan kontak person untuk dihubungi. Jadwal ibadah untuk malam tahun baru pada hari Selasa, 31 Desember 2024, kita melaksanakan ibadah malam tahun baru pada pukul 17 WIB. Kita hanya melaksanakan satu ibadah saja. Hari Rabu, tanggal 1 Januari 2025, Kita mengadakan ibadah tahun baru pukul 10 WIB. Ucapan selamat ulang tahun. Molo adong di hita na marulang tahun sian 23 sahat tu 29 Desember 2024 on, pangido ma asa jongjong di tempat. Ndang adong. Ada. Oh. Para halado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Amsal 3 ayat 1 dan 2. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkan kepadamu. Ale anaha, sai unang halupahon poda sian ahu, sai diradoti roham ma angka tonangku, ai tambaan ni do di ho ganjang ni ari-ari dohot taon ni ngolum dohot dame. Sai unang ma talushon sian roham habasaon dohot hasintongan. Huruk-hurukhon tagonan ma, huruk-hurukhon tagonan angka i tu rungkungmu, jala surathon angka i bahen parningotan ni roham. Terima kasih. Selamat ulang tahun, Inang. Silakan duduk kembali. Warta terakhir yang saya bacakan. Yang lain bisa dibacakan sendiri. Penerimaan keuangan total yang diterima oleh jemaat kita sebesar Rp119.521.000, terdiri dari penerimaan huria sebesar Rp68.364.450, untuk kantor pusat sentralisasi Rp41.140.550, pembangunan 4.116.000, dan lain-lain Rp5.900.000. Apabila ada kesalahan dalam pewartaan ini, jemaat diundang untuk menginformasikannya kepada bendahara atau sekretaris huria untuk diperbaiki. Demikian warta jemaat kita untuk hari ini. Kiranya Tuhan memberkati kita. Hupuji Ho, lung ni rohangku, o Tuhan Jesus. dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hita saluhutna, amanami, inanami, turpuk jamita di Minggu sadari on tarsurat di surat 1 Timoteus bindu 1 ayat 12 sahat tu ayat 17. Tabuka ma Bibelta asa tajaha turpuk on marsorinsorin. Manang boi do tajaha sian videotron na adong di jolonta be. 1 Timoteus 1 ayat 12, 17, marsorinsorin ma hita manjaha, songon on ma didok na tarsurat i. Mauliate hudok di na margogoihon ahu, i ma Kristus Jesus Tuhanta i. Ai dietong do ahu haposan, umbahen na dipabangkit ahu gabe parhalado. Alai gabe lam sumurung do asi ni roha ni Tuhanta i, mantan haporseaon dohot holong ni roha di bagasan Kristus Jesus. Alai ala ni on do umbahen na diasii ahu, naeng jumolo marhite sian ahu patuduhonon ni Kristus Jesus sandok lambas ni rohana i, bahen tiruan di angka na naeng porsea di Ibana tu hangoluan salelenglelengna. Amen. Martua ma hita na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Di hita saluhutna, amanami, inanami, Minggu sadari on digoari di hurianta HKBP ari Minggu dung ari Natal. Hari Minggu setelah Natal. Topik Minggu, mandok mauliate siala asi ni roha ni Debata. Atau dalam bahasa Indonesia, mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Setelah hari Natal, kita mengucap syukur akan kasih karunia Allah. Tema Natal PGI dan KWI, mari kita pergi ke Betlehem. Jadi, ketika ada ajakan mari kita ke Betlehem melihat Yesus Kristus yang dijanjikan, lalu kita pergi ke sana, berjumpa dengan Kristus yang dijanjikan itu, lalu kita mengucap syukur seperti topik minggu hari ini, kita mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Apa yang mau kita syukuri? Kita berjumpa dengan Yesus dan kita berubah. Tadinya tidak seperti Yesus, sekarang kita mau menjadi seperti Yesus. Kalau di dalam ilmu teologi, kita mau menjadi tiruan Kristus. Kita mau menjadi KW-nya Kristus. Apa yang Kristus lakukan, itu yang juga kita mau lakukan. Kalau waktu kami SMA, Amang Inang, itu di Jakarta terkenal sekali WWJD, WWJD. What would Jesus do? Apa yang akan Yesus lakukan? Ketika satu masalah terjadi, kira-kira kalau Yesus mengalami hal itu, apa yang akan dia lakukan ya? Kita merenungkan firman-Nya, lalu kita tahu jawabannya, mau sama seperti Yesus Kristus. Itulah seruan pada minggu hari ini. What would Jesus do? Apa yang akan Yesus lakukan? Kenapa? Karena kita sudah menerima kasih karunia Allah. Kita mau mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Kita sudah berjumpa dengan Yesus Kristus dan kita mau mengucap syukur akan itu, responnya adalah mau sama seperti Tuhan Yesus. Bapak, Ibu, Saudara-saudara, perjumpaan dengan Yesus Kristus hendaklah bagi kita memiliki arti. Betul-betul. Sama seperti Zakheus, sang pemungut cukai. Dia yang tadinya memeras, menekan, menindas orang-orang sebangsanya untuk mengambil pajaknya dan diserahkan kepada orang Romawi. Tetapi ketika Yesus datang dan berjumpa dengannya, dia mau merubah dirinya, dia mau memperbaiki dirinya. Demikianlah kita juga, Bapak, Ibu, Saudara-saudara. Hendaklah Natal yang sudah kita lewati hari ini, esok, dan seterusnya, kita mau terus memperbaiki diri. Kenapa? Karena kita sudah berjumpa dengan Yesus Kristus. Sekali waktu, oh, Amang Inang, saya mau tanya, di sini ada orang Nias nggak kita? Angkat tangan. Ada orang Nias nggak? Nggak ada ya? Sekali waktu saya pernah dengar begini. Katanya, katanya ya, saya nggak tahu kebenarannya, Amang Inang. Justru saya mau tanya, siapa tahu ada orang Nias, saya mau tanya kebenarannya. Atau mungkin yang lama tinggal di Nias dan lainnya, kalau saya salah nanti setelah ibadah Minggu tolong saya diperbaiki. Katanya, kalau orang Nias itu ngomong, kata-kata di terakhirnya itu hilang. Contoh, kalau dia mau ngajak, "Ayo kita makan kacang." "Ayo kita maka-maka kaca," katanya. Toho do i, Amang Inang? Saya nggak pernah ke Nias, ndang toho ate. Saya nggak pernah ke Nias soalnya. Nah, lalu sekali waktu saya teringat ada seorang teman bercerita. Katanya begitu, memang suka hilang ujungnya katanya kan. Jadi katanya, saya nggak tahu, katanya ketika dia beribadah di satu gereja, kalau kita kan gereja HKBP Huria Kristen Batak ya. Nah, ini dia gereja di yang 99,99% orang Nias. Gereja Nias gitu ya. Katanya pendetanya bilang, "Kita harus bertobat," katanya kan. "Yang dulu hatinya kera harus menjadi lembu," inna kan. Tarsonggot dongan on. "Ahu ma kera," inna. Hape dung di, ini serius, Amang Inang. Teman saya cerita. Lalu setelah dia tanya dan pelajari, ternyata, oh, kita harus berubah. Yang tadi hatinya keras menjadi lembut. Toho do i? Sama-sama cari, Amang Inang, ya. Jangan-jangan dia bohongi saya waktu itu, itu maksudnya. Kita yang hatinya keras harus menjadi lembu. Bah, ai tong do angka binatang do tong, inna roha kan. Tetapi mau bilang tak katanya, yang tadi hatinya keras menjadi lembut. Nah, perubahan yang demikianlah yang mau diserukan kepada kita, Amang Inang, di hari Minggu hari ini. Kalau engkau biasa keras, jadilah lembut. Kalau engkau terbiasa untuk marah-marah, jadilah lembut. Ada perubahan. Jadi Natal itu tidak lewat begitu saja tanpa ya. Panangko iba najolo tong panangko, parjahat iba najolo tong iba parjahat, pargabus iba tong pargabus. Paulus mengatakan, "Mauliate hudok di na margogoihon ahu, i ma Kristus Jesus Tuhanta i, ai dietong do ahu haposan umbahen na dipabangkit ahu gabe parhalado." Paulus itu orang yang mengerikan kian. Kalau kita baca buku sejarah, dia membunuh banyak sekali orang-orang Kristen pada saat itu. Dia sangat keji. Tetapi ketika dia berjumpa dengan Kristus di perjalanannya ke Emaus, ada perubahan. Yang tadinya kera menjadi lembut. Keras menjadi lembut, itu maksudnya. Tadinya dia membunuh dengan pedang, dia menjadi memberitakan firman Tuhan. Itu perubahan yang sangat dahsyat. Yang diharapkan juga pada kita terjadi, umat-umat Kristus yang hadir pada saat ini. Ada perubahan yang tadinya suka sensitif-sensitif, nggak jelas. Berpikir negatif. Setelah berjumpa dengan Kristus, ayo kita berpikir positif. Ini perjuangan kita, Amang Inang. Sehingga perjumpaan dengan Kristus itu bermanfaat. Karena apa perbedaannya kita dengan mereka yang tidak percaya dengan Kristus? Malah, mohon maaf, kita sering sekali kualitasnya jauh di bawah mereka yang bahkan tidak percaya dengan Yesus Kristus. Kita yang satu gereja, oh, tapi kalau Reformanda enggak sih, orang Reformanda itu hebat-hebat. Yang di sana, yang di sana ya, gereja yang di sana. Banyak gereja di luar sana yang bukan Reformanda. Satu gereja mereka masih sogoan. Satu contoh ya, Amang Inang ya. Mau ujian PNS, satu gerejanya yang, ah, molo au mandok ndang monang i. Ai mamereng pardompahan na pe, inna imana. Baru adong muse na viral na parpudi on, ibereng hamu do i na sian media sosial i. Horas bere, ibereng hamu do i. Horas nantulang. Ai hubege sian donganmu gabe tentara ho ate, inna. Ai ise mandokkon? Donganku. Eh, donganmu, inna. Buti do i nantulang i. Na liturgi ragam profesi do au, inna kan. Dung i ro nantulangna on, inna rohangku pe, ai songon kemampuanmu, inna. Nga nantulangna sandiri do ba. Iya kan? Huroha jungkat donganna on. Eh, inang, berem gabe TNI. Oh, boasa ndang ipaboa tu au, na roha ni nantulangna on kan. Ro WA-na do ba tu berena i kan. Ai daong nantulang, na liturgi ragam profesi do i, inna kan. Inna rohangku pe, inna. Ai songon kemampuanmu, inna waktu berena. Bayangkan. Nian gait-gait do i kan. Tetapi kita sering sekali menjadi orang yang sedemikian, Amang Inang. Mohon maaf, kalau kita mau menelisik pribadi kita masing-masing. Ketika orang mau naik pelan-pelan di dalam kehidupannya, ro ma pamanganta on, naung mananda Kristus on. Ndang tolapmu dope i, ndang layak ho. Molo tu jolma na langsung tabo dope. On tu halak. Ibana dope. Mangkatai pe so boi dope. Mulai sian ompungna sahat tu pahompuna, hutanda do ibana, inna. Ndang layak i, bagu. Hape hita angka naung mananda Jesus Kristus. Ayo, come on. Come on. Kita sudah berjumpa dengan Yesus Kristus, maka perubahan yang baik itu harus terjadi. Mari kita sama-sama, Amang Inang. Tadi saya cukup senang lihat ada wajah-wajah yang biasanya nggak ke Reformanda, sekarang ke Reformanda. Mungkin itu perubahan sejak masa Natal. Karena gini, Amang Inang, ini pembelajaran bersama. Kita satu komunitas, orang-orang yang mau bersama-sama bergabung di dalam komunitas HKBP Bandung Reformanda. Sungkun-sungkun di hita. Apakah gereja HKBP Bandung Reformanda adalah gereja yang sempurna? Ya atau tidak? Tidak. Banyak kesalahan di antara kita sesama jemaat, di parhalado, di pendeta, di kita semua. Lalu, karena ada kekurangan di mana-mana, banyak di antara kita yang, "Ah, ndang tabo di Reformanda on, tumagon do disan." Banyak nggak yang berpikir? Banyak. Tetapi jangan salah, jauh lebih banyak yang berpikir bahwa, "Oh, molo hurang denggan disi, di bagian on, ingkon dohot do au padengganhon." Inilah kita, Amang Inang. Satu keluarga di dalam Tuhan, di HKBP Bandung Reformanda. Ah, di Reformanda contoh ya, musiknya nggak enak. Rap hita paturehon, satongkin nai rap huria, baen hamu tanggapan. Asa boi tapauli. Daripada, "Ah, hamu ma di Reformanda, au daong." Si, Amang Inang. Menurut ilmu yang saya pelajari dan saya imani juga sampai sekarang, kita yang sudah hidup di dalam Kristus, kita bukan lagi orang-orang normal. Bukan juga orang abnormal. Abnormal orang gila maksudnya, bukan. Tetapi katanya, kita ini orang-orang supranormal. Ini normal, kita di atas normal. Kenapa? Karena hidup kita bukan kita lagi, tetapi sudah Kristus di dalam kita. Kalau orang normal mengatakan begini, "Molo burju ho tu au, burju au tu ho. Alai molo jahat ho tu ahu, ida, unjahat ahu sian ho da. Ndang unjago dope ho taringot tu hajahaton. I ma hita kan? Itu normal. Itu manusia normal. Molo bagak gareja on, dison ahu. Alai molo hurang bagak, laho ahu. Itu normal. Tetapi kita yang sudah di dalam Kristus bukan lagi orang-orang normal. Kita sudah orang di atas normal, supranormal, lebih dari orang normal. Ingkon boi do dohononta. Molo burju ho tu ahu, burju ahu tu ho. Alai molo tung pe jahat ho tu ahu, ida ma. Tong do burju ahu tu ho. Amin. Boi do hita songon i? Kiranya kasih Tuhan memelihara kita. Amin. I do. Age ndang na dia da. 8 bulan ma ahu per bulan on di hurianta melayani. Godang na burju na mendukung pelayananku. Alai adong piga-piga na so burju na memberatkan pelayananku. Porsea do hamu disi? Alai, alai, ba i do da, ai goarna pe hahurangan da. Ai ahu pe, godang do hahuranganku kan, i do da. Tetapi di beban yang merasuk kepada saya memberatkan pelayanan, saya ambil teologi yang dipercaya dan dilakukan oleh Mother Teresa. Jadi sekali waktu, boleh dibaca buku sejarahnya ya, Amang ya. Boleh dibaca. Sekali waktu, Mother Teresa ini kan di Kalkuta ya, di India, dia punya penampungan untuk orang-orang yang sakit kusta, orang-orang yang tersingkirkan. Jadi dia punya satu tempat di sana. Sekali waktu ada penjarah di sana. Dia ambil semua beras, gula, pangan untuk di, apalah bahasanya ya, panti begitu ya. Yalah, panti lah gitu bahasanya ya, supaya kita bisa mengerti ya. Tempat berkumpulnya orang-orang yang sakit kusta. Lalu dia dicuri oleh segerombolan preman itu. Semua dibawa. Lalu Mother Teresa hanya biasa aja, nggak ada dia merasa apa, gitu kan. Lalu sang pemimpin perampok itu berjumpa dengan Mother Teresa, dia bilang, "Sudah kuhabisi semuanya ya. Kenapa? Marah kau sama aku?" Kira-kira gitu ya. Lalu dia bilang, "Tidak." "Kenapa kau nggak marah?" "Bagaimana mungkin aku marah kepadamu, sedangkan Kristus mengasihimu? Aku juga harus mengasihimu," katanya. Intor taroto panangko i do ba. Taroto. Tebodok kalau bahasa orang Medan ta. Hah? Udah gua rampok, tetapi dia tetap bilang, "Kristus saja mengasihimu, aku juga harus mengasihimu. Jadi aku tidak marah kepadamu." Begitu tebodok itu perampok, dia pulangkan lagi beras dan gula dan bahan pangan yang dia curi. Oh, dahsyat. Saya langsung mau mengimani itu di dalam hidup saya. Lalu Mother Teresa juga pernah bilang begini, "Yang singgah di dalam hidupmu hanya dua orang. Yang pertama adalah orang yang menjadi berkat untukmu. Yang kedua adalah orang yang menjadi pelajaran untukmu." Jadi nggak ada orang yang singgah dalam hidup kita itu jadi kutuk, nggak ada. Jadi beban, nggak ada. Jadi penyakit, nggak ada. Kalau orang yang baik mendukung kita, dia menjadi berkat buat kita. Tetapi orang yang, ya, memfitnah kita, membohongi kita, mencuri dari kita, dan lain-lain, dia adalah orang yang menjadi pelajaran untukmu. Dari orang yang jahat, kita belajar untuk tidak menjadi jahat. Kenapa? Bah, hansit do hape difitnah. Antong, ndang baenonku pe be memfitnah orang. Dari orang yang menyepelekan saya, saya tidak mau lagi menyepelekan orang. Nah, maka dari itu, pengenalan akan Kristus itu mari kita tanamkan di dalam hati kita. Lalu kita buat itu menjadi perubahan yang indah di dalam kehidupan kita. Sedikit pemberitahuan. Banyak di antara kita yang mengenal Timotius ini adalah orang yang hebat. Sesungguhnya bukan. Kalau kita telisik Timotius semuanya, itu teguran Paulus kepada Timotius sangat kasar dan keras. Sangat kasar dan keras. Contoh doang ya, contoh doang amang inang ya. 1 Timotius 4 saya baca untuk kita ya. 1 Timotius 4 ayat 12 sampai 16. Tapi lebih enak bahasa Indonesia, saya coba bahasa Indonesia ya, amang inang. Nih, 12 sampai 16 saya baca buat kita. Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Nah, ini kan kita selalu menganggap itu bahwa Paulus sedang mensupport Timotius. Bukan, Paulus sedang marah kepada Timotius. Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda, jadilah teladan bagi orang percaya dan dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dan dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. Sementara itu sampai aku datang, bertekunlah dalam membaca kitab-kitab suci. Timotius kurang dalam membaca kitab suci. Dalam membangun dan dalam mengajar, Timotius kurang dalam membangun dan mengajar. Jangan lalai, ayat 14. Jangan lalai dalam mempergunakan karunia yang ada padamu. Timotius lalai dalam menggunakan karunia yang ada padanya. Yang telah diberikan kepadamu oleh nubuat dengan penumpangan tangan sidang penatua. Ayat 15, perhatikanlah semuanya itu, hiduplah di dalamnya supaya kemajuanmu nyata kepada semua orang. Ayat 16 yang paling ketahuan. Awasilah dirimu sendiri dan awasilah ajaranmu. Bertekunlah dalam semuanya itu, dan seterusnya, dan seterusnya. Paulus lagi marah sama Timotius di situ. Karena Timotius kurang lebih seumur saya waktu itu. Ya, miriplah. Timotius kurang pintar, saya juga kurang pintar. Timotius kurang mampu menjaga tohonannya, saya juga kurang mampu menjaga tohonan saya. Tetapi persoalannya, Timotius, ketika Paulus mengajarkan itu, dia mau berubah menjadi lebih baik. Dia mau memperbaharui dirinya dalam setiap kekurangannya. Demikian pun kita, amang inang. Mari kita bersama-sama, ketika mendengar sesuatu ajaran tentang firman Tuhan yang kita belum sampai ke situ, maka rendah hatilah untuk mau merubah kekurangan kita menjadi sesuatu hal yang lebih baik. Dan ini perlu untuk kita ketahui bersama. Hamba Tuhan, pelayan, pendeta, sintua, atau siapapun itu yang kita anggap didahulukan, dikedepankan di tengah gereja. Mereka itu manusia biasa, amang inang. Tidak luput dari kesalahan. Saya selalu bilang, jangan-jangan lebih banyak dosa saya daripada dosa amang inang sekalian. Tetapi saya mau sampaikan begini, jangan ada alasan bagi kita ketika melihat kesalahan dari para pelayan Tuhan. Contoh di Alkitab kita bisa lihat Daud yang berselingkuh dengan Batsyeba. Oh, Daud aja berselingkuh, gue juga boleh dong. Ah, ini persoalan. Contoh, ada pendeta lagi khotbah main handphone. Contoh nih, amang pendeta resort khotbah, saya di situ main handphone. Contohnya. Lalu amang dan inang bilang, "Ah, si Nababan aja main handphone, saya juga boleh dong." Saya merokok waktu itu. "Ah, pendeta aja ngerokok, saya juga boleh dong." Oh, jangan, jangan. Jangan. Kan begitu ya persoalan. Bapaknya merokok, anaknya juga. Bapak aja ngerokok, ah, ini sesat pikir namanya. Nah, maka dari itu, Bapak Ibu Saudara, jangan lihat pendeta, jangan lihat siapa-siapa. Lihatlah Yesus Kristus yang memberikan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Maka kita juga harus memberikan yang terbaik kepada Tuhan di dalam kehidupan ini. Perjumpaan dengan Yesus Kristus kiranya membawa perubahan yang lebih baik lagi di dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Amin. Kita berdoa. Bapa dalam surga, kami bersyukur Tuhan, kesempatan yang Tuhan beri pada hari ini. Kami boleh bersekutu bersama dengan saudara-saudara seiman, kami boleh bersekutu bersama dengan Tuhan di dalam firman. Biarlah Tuhan, firman-Mu yang telah kami dengar boleh mengajar dan menguatkan kami untuk memperbaharui diri karena telah berjumpa dengan Yesus Kristus, Sang Pemberi karunia. Kami boleh memakai karunia itu. Tuhan, seperti kata firman-Mu, jikalau ada satu domba yang keluar dari kandang dan lari tersesat, Engkau akan meninggalkan 99 domba yang ada di kandang untuk mencari satu yang tersesat. Dan biarlah Tuhan, kalau ada di antara kami yang mungkin sama seperti satu domba yang tersesat itu, Tuhan mencari-cari kami senantiasa, dan Tuhan memulangkan lagi, membawa kami kembali kepada kebenaran Tuhan. Sehingga kami semua secara khusus yang hadir pada saat ini boleh senantiasa dalam kebenaran firman Tuhan. Bapa, pada masa-masa menjelang tahun baru ini, biarlah kami semua boleh sadar, boleh melihat satu tahun berjalan, Tuhan senantiasa bersama kami. Dan biarlah di tahun yang baru juga, nanti kami akan berjalan di dalam pengharapan yang teguh di dalam Tuhan. Tuhan, kasihanilah kami, Kristus, kasihanilah kami. Kami mau menyerahkan seluruh jiwa, tubuh, dan roh kami ke dalam tangan Tuhan, supaya Tuhan yang senantiasa pelihara. Tuhan juga yang pelihara semua saudara-saudara kami, yang jauh dan yang dekat dari kami. Biar Tuhan yang senantiasa kami muliakan di dalam kehidupan kami masing-masing. Tuhan, inilah doa kami yang kami sampaikan dengan pengantara Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kita bernyanyi sambil mengumpulkan persembahan. Puji Jesus, puji Jesus Sipalua, langit tano marolopolop ma. Jesus Sipalua, Hosiana, pangiar soaram, harajaonna, on do ro di salelengna, Jesus Kristus, Anak ni Debata. Ai Ibana raja ni angka raja, na sun gogo gumomgom tano on. Puji hatindangkon ma hamuliaonna, taendehon sangap ni Debata. Puji Jesus, puji Jesus Sipalua, langit tano marolopolop ma. Haleluya, puji ma Tuhan Jahowa, tapasangap goar ni Debata. Tuhan Jesus do marmahani hita, ariana nang bodarina pe. Puji hatindangkon ma hamuliaonna, taendehon sangap ni Debata. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki, ro di saluhut artangku, hupasahat i tu Ho, na so sahatku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu na sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.